Tini o khe ang thaichukni achar khlainani bagwi thaichuk kwbangma nokni kwcharwi tabuk bono khugwi nai nokno phunuknai. He, nang manwi rok. Aiya. O bai, o thaichuk uko khujanai khe. Agi sirijakmani, sirikmani. Oba kuskung jao kho. Kholai kha bai. Kholai kha, kholai kha. Ruknai swkang. Swkang bono ruknai. Bwsani khorang hai ma se khwnai tong khna. Tamo hala, tamo hwnkhe tiyo, tiyo malai hwnkhe tiyo. Tamo hwnkhe tiyo, tiyo malai hwnkhe tiyo. Tiyo malo jadi bo. Mono. Amsoto khlainani amsoto. Am, o bazaro oko thaichukni aswk jelly hai khe phalmani, abo hai khlainani. Wngkha tabuk oro ang kunu riya kho do, thaichuk simi khugwi rawi bono tabuk ruknai, rukmani pore bo norom wngkha hinkhe ajak kwtwi rok rwsinai ta. Ang tini kunu khlainani plan kwrwi do, wngkha khe ang o swkango uansukjak. Thaichukni achar khlainani hinwi hinkhe amano kwchar kha ta. Hinkhe ama miya tono paikha, hinkhe miya khe sal hamya hinwi ang khlailiya, hinkhe tini khe satung jak jak. Miya bai horo pherang kokya da. Ang bwkha duk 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 kwlaimani. Siring khe se ma tong si srapja. Sina oko nahala pisongni ang mwnai songni nok na gwdang sako wa phlik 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 phlik. Siring khe tong tong aro kha yang bwkha khe duk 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 kwlaijak. Thaya, thaliya bwle tai. Miya pherang. Hwnkhe miya di puro pherang kok phuru bo, o chwng aswk tong phuru. Ang nok da nasi kok kani ma hamani ang. Ang tei ma song sida gana khe ma tong na. Ode hala ba. Lekha mane. 185. Tini hwnkha hwnkhe satung bo, hwnkhe satung jik jik do. Hwnkhe ang khlai sinai ta tini kha. Satung jik jik. Maggie. Maggie. Bini buk Maggie si bwrwi. Bono je phatro nongkhorwi rwnai nongkhorwi rwi. Bo omswkhe sitrang thangkha. Taklai thaichuk bwthai kwrwi. Thaichuk bwthai se kwrwi taklai. Utar khanya rwya kho. Imo abo khe chini nana tei nok tongo. Joto se. Kaham khe. Gani busuk ta. Bwrwi kaham. Berna phaibai mani ang. Ang se nana no logi song khaina da khlaina da hin song khlaiya hin. Suk omoro ni thago thiya ko. Thago thiya ba nang tongla. Ulo khe ni thago mai thiya. Koi tongnai se. Mo, ulo ka. Kathi bai no, okonai, subrunai. Budul budul dangnai sido. Tini khe belai satung tungsai tongkha. Miya horo pherang kokmani aswk bwkha kwlaikha. Siring khe se ma tong sio, bwkha dwk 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 kwlaijak yang khe. Bo khaijaknai kwrwi. Sabjana ano swkango comment masa khlaio do, Subodh Debbarma hinwi nai. Khe haino sao ta, nwng aswk khe londi o. Nwng ulo kaijak pai khe bwsa da mano ba hinwi ano comment khlaio. Ang ma mwnwi suka nugwi. Norok no sabai di, norok ano bo jaga o ang aswk sori gwnang no. Ang le chasini chaui se sori phai wngwi tongo. Bole ano keram twtwi se ano ko mane saimya bo kok ulta khe ta saka. Tobo ta mane je bini kok twi hwnkha hwnkhe ang le aswk keram ma chasini chaui se ang sori phai wng tongo. Bole ano bo jaga nugwi jani, aswk khe londi kha nwng kaijak pai kha hwnkhe bwsa da mano ba ani comment khlaio. Suang suang. Hwnkhe kun sana kwrwi. Nai tongdi ani paithak jora twi video. Then rok next video ani bwtwi ang tamo rok songwi phunuknai. Hwnkhe norok ani cha mane food challenge video da na, mukbang video da naina muchung, na songmani video da naina muchung, na beraimani comment khlai sadi. Hwnkhe ani oko thaichuk rugwi tongmani abo mun, ama oko mun khangai khe ang bono sukrubwi nai achar khlainai. Hwnkhe norok nai tongdi paithak jora twi tei oko ani video no nai tongmani bagwi hambai. Hwnkhe puila ani tini kwtal video nai tongo hwnkhe ba like, share, subscribe khlaina ta pokdi, please khe khlai rwjadi. Hwnkhe ang tabuk ani achar no song paigrana, nokno phunuknai. Bahai bahai khe khlai khlaiya nokno phunukgana ta. Abono bwtwi ma khaikhe nai. Ang bai sima subur su bwtwi bangwi thangkha. Tangmo bwtwi sima phwrano. Ang tabuk o thaichugo kwtwi ri rwnai tu tamni bagwi hwnkha hinkhe pore bo rwi mano, hai phano ang khe tabuk khichon rwsinai. Hinkhe ang chini riya o jaga ang kwtwi kaham use khlainai. Tam bai hwnkha hinkhe o swkango hang tamsingmo goria phuru awang khlaimani aphuru kwtwi kaham bara tongkung hinkhe abono ang oro use khlaisinai, chini rwliya ta ang khe kwtwi kaham bai se khlaisinai. Ang tabuk kwtwi kaham add khai paimani pore o khe abono pura nangkhe bo kulnai, mane grind khlainai ta, peda khlainai, hinkhe khlainai khe ba khlainai. O pi buku sa kwtwi kaham. Oda? Abiya. Omono mangso hai se nugo bo nang thaichungo. Norok ang dadu no naina hamani ko. Bo rang 10 teka rok, rang 10 teka rok kiji rok klang rok thangjago sabai jani. Kwtwi kaham rwya tei khe sak sai thangkha. Kwtwi gelekha, hinkhe moso bo kisa rwkha. Ang obono tabuk mixer o khe taisa se ma kuwan. Ang gas mwthak paigra kha, kisa thanda kwthwng, thanda man pore o ang gas mwthak rwkha, hwnkhe tabuk kisa thanda mani pore o hwnkha hinkhe ang obo sinai ta mixer o rwui nai guri rwsinai bono. Kolomo thapa gana tongkha hwnkhe. Tongwi se phaio ka. Robon ta ang grind khlai sinai. Yang khe bwrwi maknwi rok manwi khwnwi hui tonglaio. Yang khe moso sainwi saio. Roman. Mane mo ta phataro thangpai kha. Aswk moso khiklai ro. Bo mo dula moso khiklai mani da, ang phataro sa hai khe ri ro. Camera lo ri ba. Kisa camera lo ri. Oro ri na ne. Hai, je mo walai thang chu. Tu funny sao. Kwbang ya. Kwbang ya. Tamo wngwi tongma sa, nwng mo bwkla taisa khai tongkhe. Kutung. Kutung ni bisingo tai. Kutung bai kutung hi. Ne, ma. Kisa kisa khe khaidi. Thamna rwgadi, ta phuru bogadi, ta phuru bogadi. Thamna rwgadi. Aro bo khe ta. Srak khe uri se mo tu. Ani yang nang ko di. Nono de. Tekse kisa. Dati thanda wng si de. Sabo sabo kwrwi kaham paibainai. Current bo tabuk thangna manjago. Sakhe khe. Ang omo tak mixture o hul painai. Teisa muthungwi tongrao. Khe ang oro som rwkha tei moso kisa tei chini kwtwi kaham. Tak bono kisa gono khe nagnai swkang khe. Kutugwi kisa kisa swkang tongrokha, teibo swkang wngra thung. Teibo swkang wngkha hinkhe datino mane piyango chwrapnai jat khe ta. Kisa kisa teibo wngna tongkho. Hingke ang tabuk no thok bai piyango bwlwi nagrana. O current bo thango phai thango phai mano. Tarpore mwkhra rwi sinai da. Dana ya, bono ta kwchang nai ta, bolo kwran no saka rasi nai ta. Oh. Satung rwdi bai. Ta sogwi bini de. Hai jak se thani ta boga. Hai ke khayin ta. Ko finally omo paikha samung. Hingke sa bothor bothor nukjagwi tongo ta. Ang omo tabuk satung rwnai, satung rwna pore borang kha hingke nokno teisa aphuru phunuk piyamnai ta. Ang tabuk thangwi tongo, puja puisa manwi sokpaijak hinwi abono nahana bagwi dogano achugwi tongma se hothat sa manwi sokpai hinwi call khainai nongkhorwi ma phaio. Chini Khumulwngni lama naithogwi tongya da, nokha blue colour khe tei chumui rok. Iko obo khe chini post office. Ang iko Insta twi manwi kaisa order mani, mane kurti kwnwi order mani ta. Hinkhe obono sokpai khna hinwi khakao. Khe namani pore o norokno ang try rok khlai phunuknai. Gari rok kaham de hamya da ang sawano. Tak apatoto naipaigrana. Iko. Ang uansukmani thik no. Ani omo Insta twi ang kurti kwnwi order rwmani obono sokpai biko. Try khai tongmani ang ukuluk twi bahai khe camera no romnai hinwi ne mane back camera twi ang bahai khe video khlainai hinwi. But omo ang try khaimani bahai mwkhang da nuk nuk ya saimanya. Ibo Khumpui school. Ibo ang. Ang rang maganaya da tabuk. Sin, ehe. Do kumui, thepai rwde. Fevikwik bai. Oro ni? He. Na gade choi thang go sukang se kwtal na o ang tak ta sima sima pai na. Ani acha. Ang saimali am soto hino bono am soto. Ha? Class khaya, nong class tak choliya diba? Kwthang class khaya ja? Nong summer vacation bo din na sa? Ha? 18 tarigo? Oh. Tata. Ani omo bai thangka. Phuti kismat ki kamal. Ai, ang norokno chakna rwkha. Olo norokni teacher benjak ang saimaya do. Unsubscribe barok pho borok. Tini ani kwpal hamya tangwi sanda, kwpal hamya da din da hamya wngkha saimaya. Tini mixer o oko thaichuk grind khlaimani kutung wngwi nai, kaham khe abo muthupjak ya, waising rwchar bainai, yakung rogo rwchar baikha, chak sawi tongkha, loge loge ni aloe vera phulwi, aboni kunu wngliya. Tobo oko kutung rwcharmani ba chak sawi tongbaikha ta tabuk khe. Aloe vera phulwi hamthangkha, hwnkhe tabuk haino hai ang ani iko job kwtalo join rijak. Iko chini kumui. Kumui nong parao buphuru bernaisa? Kumui. Nong parao mayung phayung ma sai khna rwgade. Kumui sung yango hwnka hwnkhe mayung rok go bok nokhla phai bu. Ang mayung naina muchungo. Hwnkhe kumui nok yango waisa swk berai mayung rok phunuk laiano. Pha phaino. Dere da phai. Oh. Ano waisa phunuk de. Na, oko kumui nok yang muya rok phailaiya na. Ha? Muya rok phailaiya na. Twisa rok a rok romlaiya na. O tamjani himani nwng waisa kok ka kumu khojawan samani bai. Thalainai hwnkhe kumui. Nwng waisa swk do. Ani ice cream bo khatam. Bung yapha tola naithokma naikhe di. Chini dogano tini borok full. Samung humung pai tukui musui tabuk hani diporni mai. Omo sa tak diporni mai chanai ang. Ani bo tongo. Sorry. Ani mui, mo khe muikhun gudok, hwnkhe mo khe sobji, mo khe chicken pickle, mo hwnkha hwnkhe toi o Shillong ni moso hwnmani. Ani ko camera ni bai thangkha. Kuddarang manana. O chicken pickle moso yok suka. Moso chao hwnwi moso bisi ri rwjak kha. Takha moso yokmani haphano thok sukha. Risum bahai motom lwlwk, moso bo yok sisi khe. Tini ang video ang songmung sinai. Nai tongmani bagwi jotono hambai. Ang video no paithak belai tongmani bagwi belai belai no hambai. Ang tak boni mai chai tongo. Mai chabai thangkha ang srapsa thusinai. Mwtwi thangkha bo thukha, hai bo thuliya. Hwnkhe next vlog o, next video o hwnkha hwnkhe. O, tini achar khlaimani to, abo to tini to ranya. Ang khai mankha. Tini tai ranliya bo, hwnkha hwnkhe. Khwna rogo nangkha, khwna rogo jodi ran khang khang kha. Khwna nongno next video, mane next vlog o phunuk sinai ta. Ma, ang khe sap phai kha tong nono. Kwchak chumjak sinchi maliya.